Bon, laga mi cuminsa cu bisa cu informacion cu ami tin ta puramente di prensa, pasobra cu di gobierno mes nos no ta haya informacion. Mi no sa si gobierno mes tin informacion, mi tin cu pone asina aki. Di loke ami ta lesa y mira y scucha di prensa, e ta parce cu berdad ultimo momento, siman pasa, ya caba e biahe pa e e islanan tabata cla, un par di dia caba, pasobra nan no ta biaha di un dia pa otro, e biahe aki ta prepara hopi siman caba. Anto siman pasá fin di siman el a buska un mandato pa renegoshá Hoffa. Anto ora ta bin un rato Aruba pa bin renegoshá. Siendo ku si bo wak e schedule na Aruba, pasobra esei tambe bo wak den prensa, nan ta bai bishitá diferente instansia, por ehèmpel un kompania ku ta hasi uso di e borgstelling, e BMKB, nan ta bai bishitá Ecotec, nan ta bai papia ku esnan ku a bai Venezuela pa e ayudansa. E schedule ta yen. Anto tòg, nèt promé ku e ta biaha, e ta haña un mandato pa bin renegoshá Hòf. Den sinku minüt bo ta bin renegoshá Hòf, ta kiko esei ta? Ta algu straño. Normalmente bo sin forbereiding p'esei. Indudablemente, wak. E ta bin Aruba, e lo papia di Hòf, pasobra no por bin sin papia di Hòf. Pero kinan no tabata tin preparashon. Bo ta weta ku e ta un táktika di Hulanda i nos a pasa den hopi biaha, un táktika pa overrompel. Mi ta spera di kurason ku nos gobièrnu ta bon prepará. Ku nan tin sufisiente informashon, por ehèmpel di e atvisnan di Raad van Advies, di atvis di Raad van State, di e kartanan ku nan a haña di gremionan, gremio sindikal, algun gremio komersial, e e konsehonan ku nos a buska di profesornan independiente den esaki. Tur eseinan mi ta spera ku gobièrnu hasi uso di dje. Manera mi a pidi Premier Eman aki den den sala siman pasá ainda, hasi uso di esakinan, hasi nan bo aliado den e lucha, pasobra ta wou e lucha ta e sinta. No kere ku loke pa pasa den ta ta lucha, no. Mi ta kontento ku Premier Eman a tuma tempu bai Hulanda, el a drecha su imagen, tur hende ta kontento kuné. Awor e no mester preokupá ku esei mas, awor e ta preokupá den negoshá algu den bienestar di pais Aruba. I mi ta spera di kurason ku e e e e konsehonan, manera mi bisa Raad van Advies, Raad van State, tur e konsehonan ei ta sufisientemente fuerte pa nan, pa nan por drenta e debate aki.